Kuyasho mntanami lokuthi selinkwidla na ubuka lehlala. Yebo awume ngabonkwidla, awume ngabonkwidla. Awume nje ngabonkwidla. Phakamisa nyawo hlwana sinawu ubuhlungu yawe konke la sikanisiya ukuthi. Awu yesilwane lo ngikukele ngasithi ngase ngiphetele siyalapha ngishiya kamabusa. But lokutsansala dala ngeke. Bantu moto besikutele, bantu moto besikutele. Ngasitele malimthi la, but sithatha dala tigangeni. Yesilwane. Le lo mvila wesintu lo. Wethu ukuthi sihambe kuwo lo wawethu imoto tiyabulala nathi imoto silwane. Njengakho ithi dumbu lethi ngene lapha phansi bantu baphuthwa imoto. Okay. Suka nje mgangweni. Shiya umgwaqo lo. Bana langa libasenjani, bana langa libasenjani nayo. Yesilwane. Yena ukhipha inhlanze emantini kodwa ngeke sihlale singayilapha kamabuza sezimalanga singayi. Siyothini kamabuza. Hawu silwane siyobabona. Siyobabona sibavusele ngiloko nje siwila kamabuza mntanami ukuthi ungaba nganani. Angisamathi ngizobadala lapha kamabuza. Siyobabona silwane ngiyobavusela ngithi ke ahamba nami lapha ngasheya. Asikisi ungani uhamba ngedwa labathathini. Labo skisi batasitha ngibona labasibambelela kusilwane sihambile. Ngithi mina siyobavusela le kamabuza ngiloko lesikuye la. Yebo. Sokukhule. Hayibo silwane. Soke nje ukhule. Yesilwane nginganani mina nkulu. Ngakhanze ekhaya asokukhule. Yenkulunkulu wami yesilwane. Yini ungakasho na ungabe ungafuni ukuphekethela kunekuthi ungathi mina ngikhule ngithi asambe lapha ngashiya kuya lapha ngashiya. Sobhadle la. Ngikhanze ekhaya ubuyekile. Hayibo nimbhali yesilwane. Ngakuncengi mina. Akuncengi.